Ilitum hedi pining hedi ingdeng 32 Karbi Lammet Ameipi lo, lake Rongphlu along sebi pon don atum. Mane hedi nelitum ta hedi non si hedi I card kelong la, neli paklang po I card abangke. Jo. Lake I card hedi long-et lo nelitum, adap pen ma hedi don atum mane YouTuber ma hedi I card hedi kethikpi ave, mane hedi nelitum ma hedi I card nangthikpi nang nelitum anta pusi nelitum hedi demand dolo. Lasi nelitum hedi non abang I card nangbonai pi-et jat-et lo, non abang nelitum hedi I card long-et lo don atum. Labang hedi dak hedi nangtum hedi I card ta longpo. Anke hedi dak fooding ta do don atum mane hedi ladak heloving atum abang hedi don atum mane hedi ladak an cholongpo don atum. Jo, lata sab dak sudo laplo. Anke ilitum hedi Karbi Anglong YouTuber mane hedi don atum. Non abang hedi along tintin mane dak hedi program kethe kethe puno ya puno ilitum mane hedi don atum mane I card nangthikpi do don atum. Lasi ilitum hedi mane heloving mane itum dam dam hedi pu East Karbi Anglong dam dam mane West Karbi Anglong damlo pulote hedi pini haladak program kethe do pulote Lammet Amei hapu ta do pulote aro arim do pulote hedi hala pulote nangtum hedi hang damnoi la, Tirikam atum along atum hang damnoi don atum.